Mart ja Toomas, Redbike'i tiimile olete sellel hooajal kolmes sarjas osalemas päris korralik logistika ja päris korralik võistluskoormus, et kaasa lüüa nendes sarjades ja võistelda iga nädalavahetusel. No jah, mina vist päris kõigil kaasa ei võta, et Toomas on siin nagu aktiivsem pool, et tema siin käib vist iga nädalavahetus, aga eks ta on jah, et tuleb oma pere arvelt ja kõige arvelt, eks ta tuleb, et aga noh, talv on pikk õnneks Eestis, nii et siis saab puhata kõvast. Millises sarjades kaasa lööte, Toomas? No, Marimetsa on meil see üks sari, MTBest muidugi ja Estonian Cup. Ja siis mõned poisid sõidevad ka veel kolmapäevakuid lisaks, aga mulle piisab kolmest sarjast. Praegu siis selles M40 vanuseklassis on teil ka väga kõva seis selles sarjas, et positsioonid 1 ja 2 vist. Täpselt nii, jah. Ega püüta vastu veel ei saa, nii et tuleb teise kohaga leppida. Selles sarjas. Mida sulle sellise sportliku mehena nendes sarjades kaasalöömine tähendab? Koormus on päris suur, aga süda vist iksub rattaspordil, on nii? Täpselt nii. Mulle meeldib see meeskonna vaim, mis meil on. Ja muidugi see aasta see M40 sarja, või saa klassi, et ma võtan sellest viimast praegu, et ma olen nagu kõige noorem M40. Sulle, Mart, selline küsimus. Sina endise rattaprofina. Mida sulle maastikurattasarjades osalemine pakub? Võiks ju arvata, et sa oled oma elus nii palju kogenud, et enam ratast nagu näha ei tahakski. No jah, eks ta vist esimene aasta oligi niimoodi, et ma ei tahtnudki näha teda, aga aasta läks mööda ja siis ma mõtlesin, et noh, midagi inimene peab ikka tegema. Ja maastikurattaga ma vist tõesti ennem seda oma karjääri jooksul võibolla 5-6 korda olin mingit maratoni sõitnud ja noh, minu jaoks on see kõik nagu praegust täitsa uus, et selles suhtes siiamaani on põnev, aga noh, ma ei kujuta ette kaua, ma seda suudan teha. Kuidas Redbike'i leidsid? Noh, seal on ju pütta juba ees ja tuttavad mehaanikud ja eks ta nii läks, et tore seltskond. Toomas, kas vastab tõele, et Redbike'il on ka social club päris tugev? No ikka väga kõva. Just hiljuti oli meil siin Kõrvemaa keskuses suhe päevad, et aga lõpuks. Tahad sa täpsemalt rääkida? Ei räägi sellest, see kestis ikka hommikuni, jah. Küsin seda, et Mart, kas leiate mahti ka ühistreeninguid teha või mina olen silmanurras siin Tallinnas näinud siin ka üksinda nagu vunkimas, et kui palju ühistreeninguid teete ja kui palju on nii-öelda individuaalne töö? No ühistrennid on teisipäeviti ja neljapäeviti ja siis vist talvel on kogu aeg igasugused ja nädalavahetustel siin oleme matkanud talvel ja noh, mina väga palju nendesse ei jõua, ma elan teisel pool linna ja et peale tööd sinna sõitma hakata, see oleks juba sinna ja tagasi, nii et noh, et siis ma proovin üksi nagu rohkem teha. Sulle, Toomas, kogenud sõitjana siinsed kõrvemarajad, kuidas meeldivad? Väga sobilikud minu jaoks. Et suht kiire ja jõuline rada, et see peaks sobima. Ütlete, et täna tuleb Redbike'i päev? Võiks see tulla. Loodame, et läheb nii. Kindlasti. Aga aitäh selle intervjuu eest ja edu teile tänaseks.